Denggen keni subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Adda kami ditoy tapno manggeg iti istoryam gayem. Ti Masakbayan. Di mat ko nang magurigor ni Noel nga anak mo. Wan tatang, nangato ti gurigor na. Madanaganak nga rudahan. Tauray no pinagtumarkon iti agas. Saan lata bumaba ti gurigor na. Ay, kasayaatan siguro no ipa-ospital mo laang ngayon. Kaya't ko kumamot tatang. Ngamawan paggastos ko. Amoy amatan. Nangina tinaskan abayadan iti ospital. Awan mo't makukwartak tatang. Nakastrikak nga agpaiso iti trabaho. Nga manumot laangan ti sweldok ngay. Saan nga umanay ti matmat gadak tatang. Ay, katkasano nga rudan nga Laura. Halangan mo't abay be amlatan tapo ko kamasakay. Basta i-monitor ko latan ti kasasaad na tatang. Pag tumarag iti umno nga oras, tabarang agimbag mo't laang. Ay, anak ka. Talaga ngamin nga agkurang ti budget ko tatang. Iso ajak maipa-ospital ti anak ko. No maipapan iti magastos at mabalin ko nga asitgan a bumuludan tayo anak ko. Hanggang sigurado ka kadain. Wan tatang, kaya't ko ti agabroad para ka ni Noel nga anak ko. Ay, una yan. Manulat ti taon ni Noel. Aglimapay laang ti taon na. Tatang, amoy mo't noon niya tinaglablabasan mi nga agina. Laura, anak. Idi maladaga pa'y ni Noel. Nakakaasi asangit no mabisin. Tawan paggatang ko iti gatas na. Tanakindit kat nga ron ti tubog ti barukong ko. No agsakit idi ni Noel. Ano sa kapag tumtumaran iti agas. Diyak pulos maipa-ospital. Gaputa maamakak iti babayadan. Takas talagang agkurang ti sweldok. Masapol nga isaganaak ti panag-eskwela ti anak ko, tatang. Awanan ti sabali pa yung mapanunot ko apamuspusan. Tapno maisaganaak ti masakbayan ti anak ko. No saan ati panagtrabahok iti balasiw taaw. Ay, alangarod Laura. Tulungan ka anak ko. Kasi tinakunakon. At dati maasit ka kapag buludan iti mainayon iti paggastos mong aga brown. Agyaman tatang. Kat pangaasiyo, da kayo kumapay laang ti makaamo amang taripato iti anak ko. Bayat ti kaaddak iti abroad. You are Belilese! Please, don't hurt me, Mom. Have pity on me. I will do whatever I want. I will punish you, you lazy bastard! I don't like the way you walk. So you better do your work well, or I will punish you more. Diyos ko, naulpit ti amok. Malaksin nga dadag iti gundaway asan na kapakanan. Kabinandakpay. Naulpit da.
Kagiddan ti panagabrod ko, ti panagibtur ko itinalaos aliday, ken sakripisyo manang Emi. Saan laeng agapo tadyak na tarabay ti panagdakkel ti anak ko? No di kat gapumeten iti kinaulpit alinakam ko iti nagbalin nga amok iti panagabrod ko. Kagiddan dagiti linakam ko a kinaulpit kas iti panangdangran, saan da panangpakan kanyak, karaman pa yan ti panang mules tya kanyak ti amok alalaki. Ti anak ko lataan ni Noel, ti kanayon alinaon ti panunot ko. Kaya rigan na anakairwama kon ti amin alinakam ko a kinaulpit, tati addalatan iti panunot ko, kat ni Noel nga anak ko. Nunangan ngatan, no nasalun at nga ta, wano agad adal nga taan na imbag, kano anyapay dita. Diniretsok ti 10 atawan akaaddak idi abroad manang. Iso akas talaunay ti iliw ko iti anak ko, idi nagawidak. Agtawan idin iti 15 ni Noel. Kuha amin ni Noel dagita nakadisplay ang medalya. Kanuan niya pa pamadayaw di tadiding anak ko. Nasirip ti apaw. Anyan, naglaingan ti anak ko tatang. Makapabangar itirik na dagitakit kita ag apamadayaw anagunod na. Mariknak asulit ti amin abannog kan sakripisyo ka nagabrod tatang. Laura, anak. Anya nga oras a sumangpot ni Noel, manipod iti pagadalan tatang. Kailiw ko talagang ti anak ko. Dandanin sumangpot na jay. Itay pa'y ngamin analpas ti klase na. Narigatan la siguro ang naglugan ta atid tong ti pilay ti pagluganan no panagaawid ang dagiti estudyante. Kasta ka di tatang. Ay no. Sumampot ko man. Tama ito. Lolo, adda ako. Adday tagaya man. Ne, adda gayang bisita tayo, Lolo. Naimbag na oras yun, Nana. Nay, Noel, anya sa nga ilingay bagbagam. Kat no ni nanang buday ta. Di mo ka di mabigbig. Ha? Noel anak ko, kailiw ka una yan. Kailiw ka, anak ko. Para kan ka amin dagita nga insangpot ko anak ko. Pasarabok kan ka. Agyamanak nanang. Pasensya kayo no saan kayo nailasin adagos itay. Awan anyaman na day di anak ko. Maawatan ka. Aglima lang amin titawan mo idinagabrodak. Ita, 15 titawan mo. Nabayag adinak nakita. Iso ang maawatan ka. Nanang? Maragsa ka naklaunay. Tanapanagnakak anasaet ka nga agad adal, Noel. Pamanagnak dagiti medalya kanda dumapay nga award anaawat mo, anaka-display iti diding ti balay tayo. Itultuloy mo nga igaed ti agadal anak ko, Taikarik, aramidak ti amin, tapno makaturpos ka. Iti panagsublik iti abroad, nakarkaro pa'y nga aggagatak nga agtrabaho, tapno maitad ko ti amin akasapulam iti panagadal mo. Agyamanak nanang. Alan Noel, ingka maturugan tani, rabiin, adapay klase minton bigat. Sana bale, ta sumagmamanumot abulan ti panagbakasyon ko ditoy, bayat nga ipagpagnakmanan ti papeles ko nga agabroad.
Isu nga adu pa'y tigundaway ang makapagbanding ta, anak ko. Makalawas laang ti kaadam dito'y anak ko. Ag-flight kan tumanan. Masapul tatang, tapno ad-adda maisaganaak ti masakbayan ni Noel. Para kan kwa na day tingar aramidak, para iti anak ko. Laura, anak. Uray anya akita ti rigat, kabailak asarang tatang. Ti importante kanyak, ni Noel nga anak ko. Ti masakbayan na. Iti kasta atin or ti panaritam, Laura. Mamatak nga ado arigat ti naglablabasa iti kaadam iti abroad iti lasod ti sangapulo atawan. Talaga nga ado tatang. Ngam kinabailak nga uray anya pa'y tinapagteng ko. Isu nga amok nga iti panagabrod ko manan. Mabailak matlaang ti anyaman a panubok asarangtak. Ay. Taur ay mapukpukawan akon itinamnama. Kan uray agkapsutan ti pakinakam ko. No mapanunot ko ti anak ko. Maikanak itinananay apigsa ken namnama. Tapno ituloy ko ti mangged iti ganggan na et adaga, tatang. Isu asanda kapag danagan. Anyaman ti mapasamak iti panagabrod ko. Mabailak tatang. Basta saan nyo kumaabaybayan ti anak ko. Diyos ko, no kasano ti kinaulpit dagiti nagbalin nga amok ididamo ang nagabrodak. Nakarkaro man itan. Jaklan hinamnama adakas ti ugali dagiti amok ita. Sumagmamanon abulan nga daak dito'y ayanda. Ngamawan lata ti panagbaliw ti trato da kanyak. Nga uray sobra-sobran ti oras ti panagtrabahok. Ngam kabalak da ito'y. Para iti anak ko da ito'y. Iso ang masapul nga agibturak. Saan nakasumuko? Agibturak. Hey, yo! Ha? Yes, sir. Do you need something? Give me your cell phone. What? But why, Give sir? me your cell phone. Sir, why did you kick me? Give me your cell phone or I will kill you. Give me. Subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Adda kami dito'y tapno manggeg iti istoryam gayem.
Sumagmamanupay laabulan ti kaaddak idi, iti ayan dagiti amok. Idi napasamak day di apagteng manang Emmy. Innala dagiti amok ti cellphone ko, nga isulaeng ti komunikasyon ko iti pamilyak. Kalpasan na, saan dakon apalpalubusan arumwar iti balayda, ken saan dakmeten asuswelduan. Nasurok makatawan akas jay tinagbalin a sitwasyon ko manang Emmy. Awan tinaaramidak no di tinagkarkararag, ket di nakumabaybayan ti Diyos. Agingga nga iti may sang aldaw, naikanak iti kired ken gundaway, ket nakapagkidawak iti tulong iti may sa nagbalin agayem ko ababaunan matlaeng. Gaputawan pang kontakak idi iti pamilyak, kinid daw ko iti nang tulong kanyak nga i-search mi iti Facebook ti anak ko. Nakla atak idi nakitak iti social media ti anak ko manang Emmy. Nagdakkel moten ti nagbaliwan na. Kasla adda ti napateg nga ilablaban na, ken kasla nabaybayanen ti langana. Ingka gumaak a kontaken babaan iti social media ngem napaayak. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw manipod iti daydi akanito, nakaawid akon iti pagilyan tayo, babaan iti tulong ti Embahada ti Pilipinas. Ngem ad-addagayam a makariknaak iti saem iti masangpetak manang Emmy. Tatang, apay ada kayo laang ti sinang putak diti balay. Apay ngagmaymaysa kayo dito eh. Ayan ni Noel nga anak ko. Laura, anak ko. Tatang, apay ngagsangit kayo matan. Ayan ni Noel ko nak. Ayan ti anak ko. Anak, di mo ka din naawat dagiti mensahe kan ka. Anya ang mensahe, tatang? Damo pa ilang aldaw ti kalata pa nagpukaw ni Noel. Empakamukan kan ka. Nag-message sa kan ka anak ko. Yung kagumaan ka nga wakan ngam saan ka mo makontak. Anya? Dahil tatagpay so, Laura. Pasensya kayong tatang. Ada minsan anasayatan na pasama kanyak. Kabayaton ti kaadak ijabrod. Inala dagiti amok ti cellphone ko. Kalpasan na. Impupok daklatan iti balayda. Tidakas na. Sanda ka sinweldon apulos. Naimbaglangan tada ng tulong kanyak. Kat ti panagawid ko. Embahada ti Pilipinas din ang tulong kanyak. Kasta ka di anak ko. Anyat na pasamak ka ni Noel, tatang. Ibagayo ko makanyak. Na Laura, sumagmamano abulan ng ngawan ti damag ka ni Noel. Anya? Nagpakada kanya ka dumaray iti leadership training ka na. Itadayo a lugar. Hanggang saan na nagsumsumli apulos. Anya? Nagkatagpay so anak ko. Napana ko iti pagadalan da nga mawan kanumot ti leadership training ta. Diyos ko. So, diyak ka mo no ayan ni Noel nga apo ko kita. Diyak ka mo, Laura. Ano pa yung mapukpukaw ti anak yo, Mrs.? Sigun iti amak. Taiso ti kaduan na pinanawak idi nagabrodak. Nasurok talo abulan na mapukpukaw ti anak ko, sir. Kasta ka di.
Awan nga minti mabirukan, may record nga involved tinagan ti anak yo, misis. Mapalin ka da makita tila dawan na. Uwan, sir. Mabit lang. Daytoy, sir. Daytoy tiladawan ti anak ko. Sigurado kayo aday ito'y anak yo? Uwan, sir. Apay ka di? Mabit lang, misis. Agsubliak. At talagang timapan ko lain. Sige, sir. Diyos ko. Apay nga takas di tilang at ti pulis akasarsaritak. Apaman ang nakita na tiladawan ni Noel nga anak ko. Diyos ko. Nakarkaroon nga agkabakabaak. Hindi na ko mabaybayan, Diyos ko. Maasi ka kanyak. Misis, kitain nyo dito a cartographic sketch. Diyos ko. Kaya ingas sa anak yun dito, saan ka di? Medyo umarngi, sir. Sino nga minday ta? May sa dito kadag iti maata pakimapang iti makakanigid a grupo. Nga agkot-kuta iti may sa apaset ti Sierra Madre. Anya? Imposible. Saan a rebelde ti anak ko, sir? Estudyante pailaeng ti anak ko. Mrs. Agray-raytan ti panag-recruit dagiti makakanigid a grupo kadag iti pagadalan. Kat dagiti agtutubo ti target da. Iso posible nga ron at talaga kimapeng kadakwada ta anak yo. Iso nga aging gaita kat awan ti damag maipapan kan kuana. Diyos ko, talaga adya akong amuno niya ti aramidak. Tawanan tinapalabas. Manipod nagpukaw ni Noel nga anak ko. Aging gaita. Awan pailaang ti damag may papan ka ni Noel. Anya nga talagang tinapasamak kan ko, ana. Diyos ko, pangaasim. Di na kami kumabaybayan. Nabayagan nga awan damag iti anak ko. Ultimo dagiti otoridad. Awan ti maibaga. Laura, anak. Apay tatang. At nabuya ka damag iti telebisyon. At dagiti nakita abangkay dagiti maatap a rebelde iti may sa apasit ti Sierra Madre. Anya? Tatang, mapanak ijay. Kayat ko ang makita dagiti na ipadamag abangkay. Mapanak ijay, tatang. Danak ko, tatang ni Noel. Una yan. Awanan ni Noel. Anyan. Una yan tinapagtang ti apo ko. Ay, una yan. Nagsakripisyo kaya abroad para iti anak ko. Ngaman yan. Tapi mo sa ilaang gapo iti bisin. Gapo iti kakapang na iti makanigid a grupo. Nagsakit, tatang. Laura, anak. Namuyo lang ko, ma. Doon niya tinapaspasamang kanya kiti panagabrod ko.
Kalpasan na. Matay lang itibisin ti anak ko. Gaputa si Murot ka nagiti rebelde. Nagsakit na panunutan, tatang. Nagsakit na panunutan nga awanan ni Noel. Anak. Awanan di anak ko. Ngayon patpatag ko unay. Di anak ko. Dinungdungog. Awanan di Noel. Awanan di anak ko. Nakasagrapayo itati sang kabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti pannakikuyogyo. Nagsardeng daytoy a kapitulo ngem intayon manenti sumaruno nga istorya saan yo alipaten a sumurot. Nakitak akasarsarita na ka ni Carlo nga anak ti Balo. Wen, tatang. Oy, alis Itapay laeng. Ibagak. Ajak kayat nga agdaton ken kaday di a Carlo. Ni tatang mat. Anya ka diti saan nyo apangayatan ka ni Carlo. Nataar, ka nasingpot jay tao. Mabsog na ka nga ro, ti kinataer na, kan kinasingpet na. Saan mat asadot ni Carlo, tatang? Basta, tungpalan ti kayat ko. Awan maganap mo iti day di a klase ti tao. Awan tinasayat a masakbayam kunak manayin. Saan ko atari gagayan ti bumakngang, tatang? Ti kayat ko, naragsakak to iti sidong ti mapilik akatakunay na iti biyag. Ulitek alis, di naksukiran. Ti pagsayaatam tikit kitaek. Jak kayat nga agrigat kanto iti biyag. Pudno ka di tinasaw ni tatang mo, nga agar-aram kan ka da a Carlo. Kagurayo ka din ni Carlo, nanang. Agpada kayo ka di ka ni tatang. Ni, awan basol na tapno guraag. Adamot karbangan na nga agayat, anak ko. Kasta kumati ka panunutan ni tatang. Apay nga iso ti agpili iti para kanyak. Napintas ka ngamin. Ti kayat na ket makiasawa ka iti baknang. Nga uray saan ko nga ay ayatan? Saan ang naragsak ti agasawa? No awan ayat iti nagbaetanda. Saan ka di, nanang? Dayta ti saan ang makita ni tatang mo. Di na ngamin kayat amarigrigat ti agbalin nga asawang. Jakmat kayat ti makiasawa. No saan ko nga ay ayatan ti lalaki, nanang? No kasta, ay ayatom ni Carlo. Nabiit na pa'y dito lugar tayo. Nagsublilaan ti inana ditoy, idinatay ti asawa na, nga ama ni Carlo. Agpayso ti kunada, abulag ka nun ni ayat, nanang. Bro, damang kong adda ka no sabsabungan dito. Pudno ka di? Wen bro, nagpintas abalasang. Ngam dandani tayon umintra iti barko, bro. Mapantayo iti sabali a pagilian. Daytang rod ket. Sapay masapul a single pa iti agdadamo ka nung agtrabaho iti barko. Kat dayta ti paglintagan ijayan ko. Iso ang masapul a single ka, saka tumapog iti barko. Masapul ang mapasungbat ko ni Alice. Sakbay nga umintra iti barko. Amangan no da makauna amang pasungbat kan ko ana. Numapasungbat mo, masapul a kasaritam nga urayin na nga agawid ka. Manipod sa bali a pagilian. Kapilitan na kasta, bro. Amo na ka di, kan tidadakkel na, adandani kan sumakay iti barko. Jack imbagbaga. No umay manenday di nga anak ni Norma, ibaga masaanin nga umay dito'y balay Narigat mad no bastusek ti umay sumarungkar kanyak, tatang. Paayam nga minin tapno saanin nga umay. Jak kayat day di tao. Anya ka diti saan nyo akayat kan kuana? Awan na pulos sa nikwada. Anya nga iti pangalaan na iti pangpakan na ken ka.
Awan pa'y uray, basit labang kag amulaan da kuma iti kamuti laeng. At damat dagiti umasenso, nga uray awan ti dagada, tatang. Oy, alis di naksukiran. Awan ti ipakanakan kanay jay. Ulitak manan, paayamon intun umay manain. Maya, baga mamut di anak mo. Tapaayan nanday di akarlo nga anak ti balo. Apay ay adiktaram di anak mo. No anya ti kayat na, di ba'y amlaeng? Anya ko mati maghanap na iti day di atao. Ket no awan pa'y trabaho na. Dinamag mo ka ding awan trabaho na. Kanayon mo't makita karumrumwar. Mga no agbalbalug laeng. Anya nga iti amok. Ay, agatap ka manan ako nak. Anya nga iti pagbiag da, no awan trabaho na. Amu pa'y ngay. Ang mga nulumang langan da pa'y amangan. Ay nakanor, madi timang tagibasit iti pada at tao. Di nakontraen si Kamaya. Bagbagam kid iti anak mo. Tamadlaw ko ket kayat na dayjay nga awan ng trabaho at tao. Agdataton ka di dayjay a Carlo Kenken. Ha? Siguro. Kanayon mo't ngamin ijabalay. Oray siya kat nagdaton mat kanya. Anya? Ne, jak mo't nakita adim magas dito balayo. Banbantayam ka di akanayon? Di mo siguro nakita ngam namin adong nga imay dito'y balay. Kasta ka di. Kayat mo asawen. Nagdaton matkan ka. Kasta nga rod. Kayat ko asong batan tapno dua kamin. Kurso na daksi ka. Saan ka di ang nagtaal? Inton umay alawas ka dito ipapaniyoy jay Pierre. Lumugan ka din iti barko akasiman. Wala nang. Mapan kami iti sa bali apagilyan. Sapay mabayag sa kan tumakaawid. Aganos tapay lang nanang. Sana bali. Dakkel ti sweldo iti kumpanya pagtrabahuan mi. Kanayon kanto apawitan iti kwartan. Ay, saan amaagasan ti kwarta ti ilew, anak ko? Aganos ta nanang. Ang kanayon nakto nga umawag. Ag-video call ta kanayon. Ang kunadam at ano kano adda ti barko iti katengaan ti taaw, narigat kano ti signal. Apama na makasanglad kami, awagan kayo adagos. Masapul ngamin nga agurno nga para iti masakbayan tayo, nanang. Sa bagay, isaganaam ti masakbayam anak ko. Sana balikan niyak tabakita kaon. Ure addan edad jo, ubing kayo pa'y lang nanang. Ada kamat gayam dito tsindahan, ading Alice. Siyak ti imbaon ni nanang ang makitsenda, Manong Carlo. Mabali na mapantay ti restaurant. Pangasim. Ada ko man napatag ngay paghak. Ha? Saan ka di arumbang ani Ellen ti awisam amapan iti restaurant? Sino nga Ellen? Si katikat mo nga wisan. Ada nga min napatag ngay paghak. Pangasim. Napatag unay ti ibagak. Anya kumangay dayta nga ibagam. Kaslan napatag launay Wen. Ngamin, mga numabayag aditag kita. Ha? Apay adita agkita ako nam. Isungarod ang mapanta iti restaurant. Ibagak kan kati amin, no apay. Agpakpakasakan ka. Tati nasamit awan mo ti balon ko amapan iti sabali apagilyan. Mapan ka iti sabali apagilyan? Sumakayak ngaminan iti barko. May saat ngamin asiman. Siman? Saan nga siman luloko? Apay anak ko nam asiman luloko. Nasao ngamin kanyak ni Ellen, nga ar-armam ka no. Kayat na kan asong batan. Kasano asong batan na, kat jak mat inararan. Adda babaya nakitak akaaro bayo. No lumabasak, umanisan, ngam jak pa'y kinasasao. Jay ka di blande ti buok nang adda tatu iti takyag na? Wen, ngam jak kaya tikas jak klase ti babaya nga adda tatu na. Awan to pa'y tatok,
Isukit din? Kasta ka di. Ang saanan nga iso ti pagsaritaan ta. Ti idardarirag ko kun ka ti pagsaritaan ta. Limabas itay ni Alice. Ngam kaslaman na isang sangayan tiragsak na. Apay an na isang sangayan ako nam. Day tangaro ti kayat ko amaamuan. Nakaisam, akaslada pakaragsakan na launay. Di mo ka didinamag no apay? Damaga kumaangam akan kantangamin. Ngam, naparata ka magna. Diyay ngay kaslawan bibiyang na no ada makakita kan kwa na anakaraguragsa. Padasak man adamagan no agkita kami. Kaslaman di ko nada ana inlove. Asino nga ta tinakainlavan na? Diyay siguro kanayon ang mapaniji balayda ah. Anya? Ay, sige, panawan kan. Ningata, Carlo. Saan ang mabalinday to eh? Para kanyak laong ni Carlo. Sa bali man tiragsak mo ita. Ada ka di rumbang amaamuan, Alice? Ni Manang Rona mat. Dakas ka di na naragsaka? In love ka di? Sikretok mat Manang. Angam, mayat tinaragsak. Tapno maliklikan ti stress. Interesado ni Ellen ang mga mo, no apay ang nakaragragsak ka. Tapay ka no? Idi na ibaga ka na isang sangayan tiragsak mo. Kaya't na kano ama mo, no apay. Adda siguro matkarbangak amang limad iti makagapo. No apay ang naragsaka. Imbag ta nagranata dito'y dalan si ka Norma. Adda ka di masapul mo kanya kakakanor. Awan ka sa pulakin ka. Kaya't ko lang nga ibilin kin ka, abagbagaam di anak mo, asardengan nan ti anak ko. Sardengan? Diyan maawatan ti bagbagam. Ay nagkaapoy kalakit dinaya. Sika ti malaan ti anak mo, sana makawawat. Anya ka di ti parikot mo iti anak kaw. Nagturaid nga agaram iti anak ko, ti anak mo. No kasta, anak mo, ti imbaga ti anak ko nga... Wen, ngamjak kayat di anak mo apara iti anak ko. Naibagam kanyak akaayan-ayat mong ti sabsabungam. Ti kadi anak ni kakakanor ti ibagbagam. Wala nang. Ang nagtulagan mi asikreto pa iti amin. Tadi nakayat ni tatang na. Ti tatang na ka di ti ikabalay mau tayo so ti agpilay. Di na kanungarot kayat nga agregat ti anak na iti sidong ko. Awan kanung amin dagak. Matapobre kat saan met unay abak nang. Di na ka di amaw adandanikan sumakay iti barkaw. Imbaga ka ni Alice. Adi na pa ibagbaga iti ama na dahi abanag. Sana bala. Makagatang kan tumot iti daga. Nulakit di ta agimpen ka anak kaw. Dahi ta talaga ti aramidag nanang. Agurno nga. Tapno makalungaw tayo. Lumabasak pa eh. Imay ka di balay yun ni Carlo? Imay nga min dito'y balay idi kalman. Anya? Anya nga oras? Idi sardam. Ibagak amaturog dito'y balay. Ngam adda ka nung amin papanan na. Iso asaanan anaturog. Pudno nga tatibag pagaday to'y nga Ellen. Anya ti ko nam? Diyak maawatan. Imposible nga min nga imay dita balayo. Adda na panan na itay bigat. Kasano nga among adda na panan na itay bigat? Nagkita kayo kadi. Ha? Kwa. Basta amok nga adda na panan na. Hello? Sika ka di dahitoy, Carlo? Hello, sweetheart. Imunag kami ni ti barko. No nakaadayo kami. Ang mga nudya kon makaawag. Awan ka nung amin signal iti pagnaan ti barko. Kasta ka di, sweetheart. Agan-anad kayo akanayon, ha? Uray da kayo matdita, sweetheart. Kanayon kayo nga aganad. Imbag kada kami, Tada kami iti takdang. Angam si Kangay. Uray sa di no tayan ti may sa tao. No
O talaga mayra na ti aksidente ako nada. Basta, agan-anad ka dita. Uwin gayam, adaman damagak. Napan ka di ije balay da Ellen, idi kalman? Kuna na anapan ka kano idi sardam. Anya? Kasano ko maamapanat? Saan ka diyan nagpakadaakan ka, amapan kamin iti Pierre? Adda kamin dito'y kanigayem ko ani Alvino. No kasta, nagulbod ni Ellen. Denggen ken i-subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit abagi ti istoryam. Ti Masakbayan. Siguro, konforme man lang ay nararamid mo, iso na pasubo ka manan si Katanaw. Iso aday ta, naglumboy manan, day ta kanigid amatam. Anya kumangay mo tinaramid ko nanang. Imbagak lang arudo na nakurso na daan daklang iti kanto. Iso na patrubulak. Ngamdi kay kadagdanag. Awan anyaman na daytoy. Udno madabla kay ko ngam. Talo kadakwa dati sigurado anatokkulan iti paragpag. Anya, ay por Diyos kamatan anak ko. Adda lang arudan na pasakitam ngam nakaragragsak kapaylaang. Siyempre ananang. Agasam ngay. 5 daan na kalaban ko. Ngim sigurado at talo tinatokkulan iti paragpag. Alis to nga na nakataray di duwaket. No saan dala ko mga nakataray. 5 da ko maamin anatokkulan iti paragpag. Ay, namin an umutan nga imbagakan ka. Liklikam tigulo. Kamkaslakit din ad-adamot ang mapagpagulo ka, anak ko. Likliklikak mat nanang. Ang alangan mo tadyak sa lakniban ti bagik no kurso na daan da. Ay, sana mabalin ti kasta nanang. Pagririg po nagkahamin ni da. Saan da ka mabalin na bot-bot ngan? Nadlaw nga aburido kayo manin nanang. Apay ka di? Ay, kasano, di nakipangpangag di kasingin mo. Namin ano na binagbagaak ngam awan latta. Nanang. No si bibiyag payla ko madya amayo. Ad ako makadwa kamang bagbagakan ko ana. Di kayag nanang. Takanayin mo tapalpalagipak ni Tano, nanang. Agyaman akadak ko. Naimaglakit din taman nakaawat ka. No sabali lang at ati ugalim. Amangan no agimun kan, gaputa ad-ada nga ikak iti atensyon ti kasingin mo, ngam iti sika. Saan da kapag nanagan nanang? Maawatan kayo. Ni Tano ti mayaw awan. Iso nga rod ti rumbang atutukan nyo. Saan da kapag nanagan nanang? Bong, siyak tiag gastos itay ti papananta, ha? Di mo manan ipilit si katiag bayad. Ni, apay nga si katiag gastos, Melanie. Siyak ti lalaki, isa arumbang lang arod siyak tiag gastos. Ay na, amok met si kalaang tinamnamaan ni nanang mo. Kan uray di kasingin mo. Iso adi kagdanag, Bong. Siyak ti makaam mo. Nakababain paikit din kan ka. Anya ko mga tirumbang apagbainam kanyak. Agayan ayat ta. Iso nga awan tirumbang apagbainam kanyak. Di kagdanag, Melanie. Makabawi ak tumatlaan kan ka. Anya? Ni, apay ko maabumawi ka ngay. Uwan na. Takanayin latan na si katiagat adjust para kanyak. Si kakit dimat. Basta agtalinaad ka laang anapod no kanyak. Kontento akon. Awanan ti sa pulak pa'y. Day talaang, Bong. Napinta sa talaga ti ipagtubig ka.
Madyos. Swerte kan kuha na ti kasingin ko. Ang panagkitak ka ni Bong kasla nakataktak ng unay. Kaslawan ti mapaspasamak na agkuy-kuyog na. Gapoy ti kinatak ng ti kasingin ko. No syakla ti iso. Ay sos, nalpasin at ti raya-raya. Ayun pa nagkitak ka na kuwada kat awan pa'y tinapasamak. Kumapoy samot ngamin ti kasingin ko. Mabutang samot ngamin na maidagkat iti lamo-lamong anak ni Eva. Kas iti nakunakon manang Emmy, agpada kami iti amin agalad iti kasingin ko, malaksid laeng iti ugali. Nasingpet ni Bong, tusoak, naraem ni Bong, bastusak. Ken kang runaan na, naulimek ken awan kariri ti kasingin ko, idinto tasyak, dandani nakariri kon ti amin akaaruba mi. No labsan ti agsao, kabutang dakpayan iti lugar mi, tatalagamot ngamin nga awan atrasak. Agingga ana ibarkada ak iti may sa alakyan, ken nagbalin kami anasinged unay, nga agingga iti naikapengak iti grupo, ana kaikapengan na. Anyo ti makunam tano? Napnak kay tibingay mo? Wen, Pards Anjo. Ayos. Biliba ka talaga kan ka. Patas akanayon tibingay ta. Di naklamlamangan. Anya ko maga po nga ramidak day tangay. Kat no si Maya at ti amin, di nagamamuta. Agasamat ngamin, ta sinangom dagiti agin tuturod amang kompetensya kanyak kadagiti baluartek. Ita, awanan ti ka kompetensya ta, takabuteng da ka. Basta nakasandal ka kanya, Pards Anjo. Awan ti parikot. Siyak ti makamu kadagiti agin titiprong kensali iti racket mo. Good. Oh, anya, agawid ka, wano sumurot ka kanyak. Mapanamaya. Mapanak ag happy-happy ah. Kakaiso na adakkel tinabingay ta. Mapan kumat sarong karan jay baby ijay nightclub. Sumurot akmat. Barang makasarak akmat iti baby ijay. Agdo alawas na saan nga agpakpakita di kasingin mo anak ko. Madandanagan ak atalagan. Nanang. Ang mga noan yan tinapasamak kan kwa na. Kasla di kay nairwam ka ni Tano, Nanang. Sigurado nga dalang da ita ayan dagiti pada na asanger kan diprong. Nga ta, anak ko. Wen, Nanang. Ay, kasanaw no dagayam anda kasa napasamak kan kwa na. Kasanon no na isagmak gayaman. Nanang, di kay kami nagpanunot iti kasta. Awan ti dakas sa mapasamak kan kwa na. Takabailan na matasalak ni Banti Bagina. Kasanon, no adda ng libat kan kwa na. Ado ti karinggor jay kasingin mo anak ko. Iso adinak mapabasol no madanaganak.
Anya nga itimba ti mitiri daw ti balay anapanam. Regalo day jay, Pards Anjo. Akim balay nga minaya day ta. Balay ti nobya ti kabsat ko. Anya? Nobya ti kabsat mo? Payan ang ipan kay ti regalo. Nagpintas ngamin ti nobya ti kabsat ko, Pards. Kurso nadak. Anya? Ay, jaske kamutano. Nobya ti kabsat mo. Ngam kurso na daam. Ay, madimot Kan may isa. Uray la talutigam mo babae ijay club. Di ka kadipay kontento? Sa bali ni Melanie, Pards Anjo. Talaga, dayo, kitaam din ang ilukat itiri daw. Iso day jay ti bagbagakan ka. Ha? Wow! Materialis fertis matgayam! Iso nga roda kursunada, Pards. Iso na lang ta, nobya nga min di kabsat ko kahit. Hanggang nomadlaw ko ang maala iti regalo. Uray po utam. Sulutak iti kabsat ko, dahi ta babae. Anya? Talaga sa bali ti tamak kan kuha na, Pards Anjo. Nakapimpintas ngamin. Talaga ati amo, katsi ka tinagtaudan ti regalo ang nakita kiti ayan ti ridaw ti balay mi, Bong. Saan, Melanie? Saan akmat anang ipan iti regalo, Ichay? No kasta, asino nga rin tinagtaudan ti regalo? Dapay nakasigpit a surat nga ay-ayatan na ka, no? Bong, sapay la kumata din nakagura no inalak man ti regalo. Ti amok namin at talaga kat naggapukan ka. Sa bali da ito yan. At dalakid da gusto kun ka sa bali. Kat desperado ang matagikuha na ka. Anya? Bong, saan ka kumamot ngagsao iti kasta? Maama ka iti kasta nga ibagbagam. May sa lang ti solusyon da ito asaan aninamnama adimtang katata, Melanie. Ha? Anya? Agkalay satan. Impagarup ko idi no agbaligi ak iti planok amang gargari iti kaayan-ayat ti kasingin ko, babaan iti regalo manang Emmy. Ngem nagbiddutak, ta idi inaramid ko ti kasjay, ad-addan a nagapurada a nagkalaysa, tapno saan kanon a maagaw ti asino man ni Melanie manipod iti kasingin ko. Sa anak adim maray iti panagkalaysada, ngam manipod nagnaedan ti ipag ko ije balay mi, man manumutan arumrumwarak, takay kayat kon ti agtaltalinaed iti balay mi. Panagkunakat na makamot siguro akanayon nga agwalang-walang anya tanaw. Iso amasansan nga dakalaangan dito ibalay. Awan magnamindam mo ka papanak nanang. Iso nga agtali na daklangan dito ibalay Nasaya at maut. Tapno sa anak kit ding agdandanag anak ko. Ni nanang mat. Anya ngamin ti pagdanaga maya. Anya ti amok. Amang ano kompormila ditan ti pakaipaspasarакам ngay anak ko. Madula amin. Anya kumaga pa may sarsarakak ngay. Ni Anjo atumboy taday ti banda. Matanawak di tawa ti balay. Ni, pinayapayan na.
Oh, asino tikit kita, anak ko? Ha? Awan nanang. Dagayugit di met. Sige, mapanak man ijisilid ko. Iturog ko man kit di nanang. Anya? Kaya't ko tagi na nanang. Isa panawan kayo pa dito ya. Sige. Agliba sa kamagnay tilikod ti balay. Tamapanak kita yan ni Anjo. Anya nga tayo ti ibagana. Apay ngay may. Denggen ka ni subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit abagi ti istoryam. Masadutak larumwar. Isasana ka makasursurot ka dagiti pagnayo. Parjan jo. Agat atapon ni Busken ka. Anya? Apay ko ma. Anya nga iti pagatapan na kanya. Amumata sana bastag talak ni boss. Nang runa no di nakabakit kita. Kasi tiraramay dumita. Mano na transaksyon nga awan ka. Awan mo ti dakas na saan ka di. Sanak mo ta maibingayan na awanak. Di awan nga rin ti problema. No maibingayan ako mga uray awanak. Mabalin niya reklamo ni boss. Tano, saan kami asit-sitikla ang agrupo nakikapungam? Ang mga nagbabawi kan tukit di. Anya? Pangpangtanak ka di, Anjo? Di nakman pangpangtan. Tamom na niya ti kabalak nga ramidan. Anya di ko na ayaw, nanak? Sumagmamanon nga aldaw nga adda umar-arubayan alalaki. Adda pa'y lakyan. Anya? Jaklaan mo no talaga nga umar-arubayan dagijay. Wano na iranala ang alimabas na dita paraangan. Kasla isumot lang nga iso nga minalang at dagiti makitkitak. Amangan no na iranala mo talimabas dagijay, nanang. Saan nyo itan ngay kaskaso? Kundi yung ita pagparparigutan. Naibagak ba't lakit di Tasi kamot ti ado ti kariri na anak ko. Adula amin. Nanang, agpakada ka, dadabid pa panak. Agsubliak mo't ladagos. Sige. Nadlaw ko mo't lang nagiti ibagbagan ni nanang. Isa tinasayat, agpakniyak pa lang. Pumanawak pa lang dito'y balay. Apay nga ta, adala mo tirabi nga maawan pa ilan ibong nga asawa, Melanie. Mauwan nga rod nanang, madanagan akmutan. Ide, nila ang tano ti pagdandanagak, aging gana iruam akon. Ita, ultimo ni Bong, pakadandanagan mo tan. Nanang? Anya tayo dyan, nanang? Kasla ada na tumba di tayan tiri daw. Umay ka anak ko, mapantakitaan. Diyos ko! Anya tinakasakot ka! Nakasagrapayo itati sang kabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti pannakikuyogyo. Nagsardeng daytoy a kapitulo. Ngam intayon manenti sumaruno nga istorya. Saan yo alipaten a sumurot.